Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung kalintangin Dinas Koperasi, UKM dan Perdagangan tedun langsung ring makatah pasar tradisional miwah distributor sembako. Puniki matetujon antuk mastikayang stok pabuat pokok aman tur pangargannyane dedek nyanggra pangrauh Galungan. Kadis Koperasi, UMKM dan Perdagangan I Made Widiana maosang, pasar sane karauhin inggih punika Pasar Kuta, Pasar Jimbaran miwah UD Dewata Sembako. Komoditas utama sane kauratiang luire beras, jagung, pedes, bawang, daging ruman nan sia, daging unggas, telur, kedelai, minyak goreng miwah pabuat pokok tiosan. Manut dane, pangupaya panureksan inucap matetujon antuk mastikayang pabuat pangan utama antuk arga sane degdeg tur kasiagayang data panel, informasi arga, miwah pasokan pangan ring tingkat produsen, pedagang grosir miwah pedagang eceran antuk nglantur. Anut saking sesela inucap, panincapan arga sampun mamargi, utamannyane ring barang-barang pabuat rainan Galungan sane jagi rauh. Duaning asapunika, panyiagayan barang Galungan kantun aman. Widiana nguduhang majeng para pembeli mangdane wijak saha dados pembeli sane wikan, saha anut ring panglimbakan arga ring tepengan mangkin. Krama mangdane nenten osah ring kawentenan miwah arga pabuat pokok nyanggra pangrauh Galungan miwah Kuningan. Parwata Bali Post nguningayang.